Dígame. Hola. Dígame, dígame. Diga. Peluquero. Llamaba por el tractor. ¿Eh? Que llamaba por el tractor. Que el de segunda mano, que me interesa. Si tienes... Di que si eres peluquero. ¿Tienes un tractor, dices? Pero el que estás vendiendo. En segunda mano, tú estás vendiendo... tú estás vendiendo un tractor, a ver. ¿A quién? ¡Tú! Pero si la has cogido en segunda mano, que te llamo para comprarlo. Primero me tienes que decir quién eres. Ah, vale, empecemos por ahí. Soy Sí. Juan Ramón Sánchez. Encantado. Juan Ramón Sánchez, ¿no? Sí. ¿De qué pueblo? De Andújar. De Andújar. Sí. Estás muy lejos, ¿no? No, pero usted tranquilo, es que me ha parecido muy buena oferta y yo me hago cargo del transporte y de todo. Bueno, pero... ¿Usted quién le ha dicho que yo los vendo? Pero si está puesto en segunda mano. Sí, pero vamos a ver, ¿quién le ha dicho a usted que vendo yo los tractores? Pues si fuera... A ver, si está puesto el anuncio de segunda mano de que vende tractores, ¿cómo le va a vender tractores? Bueno, pero vamos a ver. ¿Cómo? Vamos a ver, ¿usted dónde ha visto anunciados? En segundamano.es, página web. ¿Sí? ¿O no te llega a ti el wifi ahí? ¿Y en cuánto está el precio de eso? Pues espera, que ahora se lo digo, que tengo aquí 4.000 ¿4.000? ¿4.000 qué? pesetas, no, pues euros. 4.000 pesetas. Sí, no, que son euros, 4.000 euros. Ah, 4.000 euros. Sí, los hay de 4.000 euros siempre. Porque pone que usted lo vende por 4.000. Bueno, que 4.000 euros sí que los hay. No, que tú vendes por 4.000 euros. Claro que los vendo. Pero a ver, si usted vende por 4.000 euros, ¿por qué me pregunta dónde los vende si usted cuelga un anuncio para venderlo? Bueno, yo lo único que digo es que ¿quién le ha dicho a usted que 4.000 euros? Porque lo pone el precio en la página web. Bueno, vamos a ver. A ver, Felipeluquero. Felipeluquero. A ver. Yo no soy luquero. ¿Se equivoca usted? A ver, usted es Felipe. No. ¿Y por qué pone su número de teléfono en la página web? Si yo soy el que pongo el teléfono a la página web. Pero si usted es el que pone el teléfono en la página web. Pero si no tengo, ni tengo un móvil, ni tengo nada más que... ¿Cómo no va a tener móvil si me está hablando por un móvil? Pero que es prestado. ¿Qué? Prestado es. ¿Prestado? Pues dime quién... El dueño será Felipe Luquero. Bueno, se va a poner ahora el dueño, hombre. Espérate. Después de salir de usted. Toma, ponte. A ver, dígame. Felipe Luquero. Sí, ja. Pero a ver, si es que me hace gracia la situación, ustedes están vendiendo en internet un tractor y me estáis diciendo que es que parece que me estáis vacilando, que parece que no me queréis vender el tractor. ¿Cómo? Usted viene con la pasta y tiene aquí 5 para vender, para elegir. Pero sí, ¿y por qué su compañero decía que no vendía? Bueno, un cachondeo. ¿No? ¿Usted sí es serio? No, yo soy serio, pero es normal, usted... si No, usted no perdone. es cachondo No. y dice la verdad, pues a lo mejor Perdone, hacemos operación. yo se lo he dicho. Soy Juan Antonio Sánchez. Y usted... Pero a ver, usted me ha dicho antes, no vendo tractores, su compañero, y después sí que los vende. Pues claro, Bueno, yo estoy interesado en comprar el tractor. Es una sociedad. Él no los vende, pero yo sí. Vale, pues yo quiero comprarle el tractor. Bueno, pues ¿de dónde? Vamos a ver. Se lo he dicho antes, Andújar. Andújar, bueno, pues está cerca, ¿no? Aquí van a volver, que están los tractores. Sí. Aquí se puede estar en camino esta noche y mañana por la mañana hasta aquí de madrugada. No, a ver. A ver, vamos a ver. Vamos a... Pues yo, para comprar una cosa, tendrá que verlo. Claro. Pues, ¿en qué quedamos?
No lo ha visto usted ahora mismo, a ver. No, a ver, claro, yo voy allí y si me gusta, me lo traigo ya. Pues usted viene con la pasta. Hombre. Pero está, se lo interesa, se lo lleva, deja la pasta, lleva los tractores, trae una góndola y se lleva 3 en 4.000 euros. Cada uno, ¿eh? Pero yo solo quiero uno. Solo quiere uno, pero pues uno, 4.000 euros y ya está. ¿Qué caballos quiere? Pero, a ver. ¿Cuántos A ver, caballos? no me estaréis engañando otra vez y usted no será feliz peluquero, que esto ya Bueno. parece cachondeo. Bueno, soy la mujer, es igual, vamos a aclarar las cosas. Soy la mujer, que mi marido cree que es alguno que se está cachondeando. Usted si va en serio, pues yo soy la mujer y es lo mismo. Usted si le interesa a los actores, viene, los ve y el que le interese... ¿Pero usted corta el pelo o no corta el pelo? Bueno, a 0 o al 3 o al 4, como quiera, venga. ¿Vale? Pero... ¿Tienes tractores amarillos? Tractor amarillo, ese es el del cantar. Hombre, el que Usted se lleva usted va ahora. al cantar. ¿Lo cantamos a la par? Usted va al cantar del tractor amarillo. Venga. Que Pues son un verdes. tractor amarillo. que Hay uno lleva- verde, John Dee, y otro color naranja, un barrillo. O Ebro, es Ebro. Joder, pues el Bilbao ha quedado a uno, ¿eh? Oiga. ¿Eh? Que ya no sé. Vale, pues uno, elegí, uno de 90 caballos. Bueno, esta noche mismo me ha gustado tanto la oferta, cojo el coche y me voy para allá. Bueno, pues esta noche es tarde. Usted viene aquí a Valladolid. Cuando esté en Valladolid, se pregunta, llama al teléfono, oye, me encuentro en tal sitio, yo lo de la dirección, quedamos y ya está. ¿Vale? Mañana le llamo. Venga, cuando usted quiera, venga. De Ale, acuerdo. ayu. Venga, adiós. Ayu.